El día que mi padre me encontró con Rubén en la playa de Arrabasada, no gritó. Solo me miró como si yo fuera una mancha en su vida impecable, una grieta en la fachada de macho catalán que tanto le enorgullecía. Eres mi hijo, Alejandro, pero esto no es lo que Dios quiso para ti, murmuró, y en ese instante supe que el amor, para él, era una jaula con barrotes invisibles. Yo, con 19 años y el corazón latiendo como un tambor roto, solo pude susurrar: papá, si Dios me hizo así, ¿por qué me castigas por existir? Aquella noche, mientras el Mediterráneo lamía la orilla como un amante traicionado, juré que no dejaría que Tarragona me ahogara en su sal. Pensé que el amor era un refugio eterno, un faro en la niebla de mi propia confusión, hasta que Rubén lo convirtió en un laberinto de mentiras donde cada paso me hundía más. Aquel verano en Tarragona, con el sol quemando la piel como un hierro al rojo, conocí a Rubén en una de esas fiestas improvisadas en la Rambla Nova, donde los jóvenes como yo fingíamos ser libres bajo las luces parpadeantes de los bares. Él era mayor, 25 años, con esa arrogancia de quien ha crecido entre viñedos del Priorat, oliendo a tierra fértil y vino tinto. Sus ojos, oscuros como el Ebro en tormenta, me atraparon desde el primer cruce de miradas. Eres como una ola que rompe contra las rocas, me dijo, rozando mi mano con la suya, y yo, que siempre había sido el chico callado de la familia García, el que arreglaba barcos en el puerto para pagar sus estudios de arquitectura, sentí que por fin alguien me veía de verdad. Mi vida en Tarragona era un tapiz de rutinas asfixiantes. Mi padre, un pescador endurecido por décadas de redes rotas y mareas impredecibles, gobernaba nuestra casa en el barrio del Serrallo como un capitán en su puente. Mamá, con sus manos agrietadas de limpiar ostras, era el silencio que lo suavizaba todo, pero ni siquiera ella cuestionaba sus reglas. Los hombres no lloran, Alejandro, y mucho menos por tonterías, me repetía él cada vez que me pillaba dibujando en secreto, garabateando figuras de cuerpos entrelazados en mi cuaderno escondido bajo el colchón. Yo era el hijo mayor, el que debía continuar el legado, casarme con una chica del pueblo, tener hijos que heredaran el olor a sal y el orgullo catalán. Pero en mi interior, un vacío rugía como el viento del Mistral, un anhelo que no podía nombrar hasta que Rubén apareció y le dio forma. Nuestra relación empezó como un secreto dulce, robado en las calas escondidas de la Costa Daurada. Él me llevaba en su moto destartalada hasta esas playas donde el turismo no llegaba, donde las rocas calizas se erguían como guardianes mudos. Allí, bajo el cielo infinito, me besaba con una urgencia que me hacía olvidar el peso de las expectativas. Eres mío, Ale, susurraba contra mi cuello, y yo me derretía, creyendo que aquello era amor puro, no un juego de poder. Pero pronto, las grietas aparecieron. Rubén tenía una novia oficial, una tal Laura de Reus, con quien posaba en fotos de Instagram para mantener las apariencias ante su familia conservadora. Es solo para que no me jodan, cielo, me decía riendo, mientras yo tragaba el nudo en la garganta y fingía que no dolía. En Tarragona, ser gay era como ser un contrabandista en el puerto, emocionante, pero siempre con el riesgo de que te pillaran y te hundieran. Los días se estiraban en un ciclo de euforia y duda. Por las mañanas, yo trabajaba en el astillero, lijando maderas que olían a brea y sudor, imaginando que cada golpe de lija era un borrado de mi propia vergüenza. Por las tardes, escapaba a la universidad en Barcelona, donde estudiaba bellas artes a escondidas, soñando con exponer mis dibujos algún día. Pero Rubén. Él era el imán que me arrastraba de vuelta. Me mandaba mensajes a medianoche: ven, necesito sentirte. Y yo iba, siempre, cruzando la A7 en autobuses abarrotados, con el corazón acelerado como un motor sobrecalentado. En su apartamento diminuto en el Eixample, con vistas a la Sagrada Familia que parecía burlarse de mis pecados, hacíamos el amor con la ferocidad de quien sabe que el tiempo es enemigo. Sus manos, callosas de escalar rocas en el Montsant, trazaban mapas en mi piel, y yo me perdía en él, ignorando las señales, las llamadas de Laura que él silenciaba con una sonrisa culpable, las promesas de pronto lo dejaré todo por ti, que se evaporaban como humo. La familia lo intuía, por supuesto. Mi hermano menor, Pau, de 17 años y con esa inocencia brutal de los adolescentes, me pilló una vez mirando a un chico en la fiesta mayor de San Magí. Ale, ¿tú eres maricón o qué?, soltó, y yo le di una bofetada que aún me quema en las noches de insomnio. Papá lo supo por las ausencias, por las excusas sobre estudios hasta tarde. ¿Estás cambiando, hijo? No me gusta verte así de distraído, me dijo una noche en la cena, con el tenedor clavado en el suquet como si fuera un arpón.
Mamá solo agachaba la cabeza, sus ojos llenos de un perdón silencioso que me ahogaba más que las palabras. En Tarragona, el mar era testigo de todo, las parejas heterosexuales paseando por el Passeig de les Palmeres, riendo sin miedo, mientras yo me escondía en las sombras de las murallas romanas, besando a Rubén con el sabor a sal en los labios. Pero el amor, o lo que yo tomaba por amor, empezó a pudrirse como un pez olvidado en la red. Rubén se volvía cada vez más posesivo, no de amor, sino de control. No salgas con esos amigos tuyos de la uni, Ale. Son unos raritos que te van a corromper más, me espetaba, y yo cedía, cortando lazos con los pocos que me entendían, como mi compañero de clase, un chico de Valencia que pintaba retratos queer con colores furiosos. En cambio, pasaba horas esperándolo en bares cutres del Part Alta, bebiendo cervezas calientes mientras él se retrasaba por trabajo. Una noche, ebrio de rabia y alcohol, lo seguí hasta un club en Salou. Lo vi bailando con un tipo desconocido, sus cuerpos pegados en la pista, y algo en mí se rompió como una ola contra el dique. No grité, no intervine. Solo me fui, caminando kilómetros hasta el amanecer, con las lágrimas mezclándose con el rocío de la playa. Aún así, volví. Porque en el fondo, Rubén era mi salvavidas en un mar de rechazo. Él me hacía sentir deseado, vivo, aunque fuera a medias. Nadie te querrá como yo, Ale. Eres demasiado complicado para el mundo, me decía, y yo lo creía, porque en Tarragona, donde las procesiones de Semana Santa recordaban que el pecado tenía precio, yo era el hereje que cargaba su propia cruz. Las semanas se convirtieron en un baile de ilusiones rotas, promesas de futuro en la cama, olvidadas al alba, celos que él disfrazaba de pasión, pero que me dejaban moretones invisibles en el alma. Mi arte se resentía, mis dibujos, antes fluidos como el agua, se volvían angulosos, llenos de sombras que no podía borrar. Y mientras tanto, el peso de la familia crecía, papá planeaba mi compromiso con la hija de un armador, una chica dulce pero asfixiante, y yo sonreía en las cenas, con el estómago revuelto como el mar en tormenta. El silencio era mi cárcel. No hablaba con nadie, ni siquiera conmigo mismo. Me despertaba a las 3 de la mañana, mirando el techo agrietado de mi habitación, escuchando el rumor del puerto lejano. ¿Por qué no lo dejaba? Porque Rubén era el único que había tocado el fuego en mí, el que había hecho que mi cuerpo respondiera con una verdad que no podía negar. Pero el fuego quema, y pronto, las llamas lamerían todo lo que yo era. La presión se acumulaba como la marea alta en la bahía de San Ramón, subiendo sigilosa hasta que no había escapatoria. Rubén, con su encanto venenoso, me ataba con hilos invisibles, un mensaje tierno aquí, un regalo robado de su vida normal allá. Una vez, me dio un reloj de su abuelo, grabado con iniciales que no eran las mías, y me dijo, llévalo para que sepas que el tiempo es nuestro. Lo usé como un talismán, ignorando que era un trofeo de su doblez. En las noches que pasábamos en su piso, él hablaba de huir a Barcelona, de empezar de cero como pareja abierta al mundo. Allí nadie nos juzgará, Ale. Seremos libres. Yo asentía, trazando con los dedos los tatuajes en su espalda un ancla, irónico, porque él me hundía cada día más, pero en el fondo sabía que eran cuentos para dormir al tonto que yo era. La familia era el otro yugo. Papá, con su bigote canoso y sus manos como redes enredadas, empezó a invitarme a charlas de hombres en el bar del puerto, donde el olor a fritanga y humo de tabaco ahogaba cualquier confidencia. Mírate, Alejandro, flaco como un sardo. Necesitas una mujer que te llene el plato y la cama. Reía con sus amigos, exmarineros como él, y yo fingía carcajadas, pero cada palabra era un puñetazo en el pecho. Mamá lo intentaba a su manera, me dejaba paquetes de pañuelos en el baño, como si supiera de mis llantos nocturnos, pero nunca preguntaba. Pau, mi hermano, se había vuelto distante, lo oía susurrar con amigos sobre el maricón de la familia, y aunque lo negaba, el veneno calaba. En Tarragona, la homofobia no necesitaba gritos, se filtraba en las miradas de los tenderos, en los chistes de las verbenas, en el silencio de las misas donde el cura hablaba de tentaciones del demonio. Rubén exacerbaba todo. Sus celos se volvían tormentas impredecibles. Una tarde, después de una clase en la uni donde un profesor alabó mi dibujo de dos hombres abrazados bajo la lluvia, tiene alma, García, mucha alma, le conté entusiasmado. Él se puso pálido, los ojos como dagas. ¿Y si te ve así? ¿Y si te delatan? Terminó en una pelea donde me acusó de provocarlo todo, de ser demasiado obvio.
Me empujó contra la pared de su cocina, no con fuerza, pero suficiente para que el reloj se cayera y se rompiera. Míralo, roto como nosotros, sollocé, y él me abrazó, jurando que era el estrés de su trabajo en la constructora. Al día siguiente, me trajo flores robadas de un jardín ajeno, y yo las acepté, porque el perdón era mi adicción. Las humillaciones se acumulaban como conchas en la orilla. En una cena familiar, papá mencionó casualmente: Rubén, ese amigo tuyo, parece un buen chico. ¿Por qué no lo traes? Podría presentarle a mi sobrina. Rubén, que había sido invitado por insistencia mía, sonrió con esa mueca lobuna y dijo: gracias, don Manuel, pero yo ya tengo a alguien. El silencio que siguió fue ensordecedor. Yo me atraganté con el vino, sintiendo las miradas como agujas. Más tarde, en el baño, Rubén me susurró al oído: casi la cagó, ¿eh? Pero fue divertido verte sudar. Reía, y yo no sabía si besarlo o abofetearlo. Aquella noche, en la cama, su cuerpo sobre el mío fue posesión, no pasión, me marcaba como ganado, susurrando: mío, solo mío, y yo me dejaba, porque el dolor era mejor que el vacío. Empecé a notarlo en mi cuerpo, el apetito se me fue, las ojeras se profundizaron como surcos en la tierra seca del Camp de Tarragona. Mis dibujos, que antes fluían, se atascaban en trazos furiosos, borrados una y otra vez. Un profesor me confrontó: Alejandro, ¿qué te pasa? Tu arte grita, pero no respira. Quise contarle todo: el amor tóxico, la familia opresiva, pero las palabras se atascaron como redes enredadas. En cambio, visité las ruinas del anfiteatro romano, solo, sentado en las gradas erosionadas por siglos, imaginando gladiadores luchando por su verdad. ¿Yo era uno de ellos? ¿O solo un espectador aplaudiendo su propia derrota? Rubén lo notaba y lo usaba. Estás guapo cuando estás roto, Ale. Me pone. Sus palabras eran veneno dulce, y yo bebía, porque en Tarragona, donde el mar devoraba todo lo que tocaba, necesitaba creer que alguien me anclaba. Pero las grietas se ensanchaban. Una mañana, encontré un mensaje en su teléfono, dejado descuidadamente en la mesilla de Laura: te echo de menos, amor. ¿Cuándo volvemos a vernos? Lo borré, temblando, y cuando él despertó, le mentí: nada, solo spam. Él me miró, sospechando, y por primera vez, vi miedo en sus ojos. No por mí, sino por perder su juego. La densa niebla del otoño empezó a envolver la ciudad, como mi propia confusión. Paseaba por el Pont de les Ferreres, el acueducto romano que cruzaba el cielo como un dedo acusador, y me preguntaba si el amor merecía este precio. Rubén planeaba una escapada a Madrid, para nosotros solos, pero yo sabía que era otra excusa para sus aventuras. Cedí, porque la alternativa era enfrentar el espejo, un chico de ojos hundidos, con el alma hecha jirones. En la estación de tren, mientras esperábamos el AVE, me tomó la mano en un gesto de ternura fingida. Te quiero, Ale. De verdad. Y por un segundo, lo creí. Pero el tren llegó, y con él, la certeza de que este viaje no nos salvaría, solo nos hundiría más. Los días en Madrid fueron un espejismo. Paseamos por el Retiro, fingiendo normalidad, pero sus ojos buscaban siempre el horizonte, como si Tarragona lo llamara de vuelta. En el hotel, el sexo era mecánico, un ritual para calmar fantasmas. Dime que me quieres, exigía él, y yo lo repetía como un mantra, pero mi voz sonaba hueca, como el eco en las cuevas del muro. Al volver, el peso se redobló. Papá me esperaba con una bronca: ¿dónde andabas, fantasma? La hija del armador pregunta por ti. Sonreí, mintiendo sobre un viaje de estudios, pero el agotamiento me traicionó. Vomité en el baño, solo, con el sabor amargo de la bilis y las mentiras. Rubén se volvió más errático. Discutíamos por tonterías: un like en Instagram, un amigo que mencionaba. Eres paranoico, le gritaba, y él respondía con silencio, o peor, con ausencias. Una semana sin noticias, solo excusas vagas. Lo busqué en su piso, y allí estaba Laura, saliendo con una sonrisa que me heló la sangre. No dije nada, me fui, caminando por las calles empedradas del casco antiguo, donde las farolas proyectaban sombras como dedos crocados. Aquella noche, solo en mi habitación, saqué el cuaderno y dibujé por primera vez sin miedo, nuestro amor como un barco hundiéndose, con Rubén al timón riendo mientras yo me ahogaba.
El sufrimiento se volvía crónico, un pulso sordo que me robaba el sueño. Amigos de la uni, los pocos que quedaban, me decían, Ale, mereces más. Pero ¿qué era más en un mundo que te etiquetaba como error? En Tarragona, el orgullo LGBT era un secreto susurrado en bares underground, no un desfile. Yo asistía a veces, disfrazado de curioso, pero Rubén se negaba, eso es para exhibicionistas. Nosotros somos discretos. Su discreción era mi tumba. Y entonces, la marea subió demasiado. La humillación llegó en capas, como la calima que a veces nubla el horizonte desde África, asfixiando el aire hasta que duele respirar. Rubén empezó a tratarme como un accesorio, me llamaba solo cuando la soledad lo pinchaba, o cuando Laura lo aburría. Ven, necesito desahogarme, decía, y yo corría, ignorando el taxi que me dejaba en su puerta con el bolsillo vacío y el alma más. En su cama, era pasión fugaz, después, me vestía rápido, como si mi presencia quemara. No te quedes, Ale. Si alguien pregunta, di que fue un polvo casual. Cada palabra era una astilla bajo la uña, pero yo la tragaba, porque el rechazo familiar era peor. Papá, en su paranoia creciente, revisaba mi teléfono mientras dormía. Una vez encontró un mensaje mío a Rubén, te echo de menos, y me dio un sermón de 3 horas sobre perversiones que arruinan linajes. Eres un García, coño. No un invertido de ciudad. Mamá lloró en silencio en la cocina, pelando patatas como si fueran sus propios nervios. Yo me hundía en el silencio, un cobarde que sacrificaba pedazos de sí mismo por migajas de afecto. En el astillero, mis compañeros bromeaban, Ale, ¿sigues con esa novia fantasma? Trae fotos, hombre. Reía, contando mentiras sobre una morena de Barcelona, pero el esfuerzo me dejaba exhausto, como remar contracorriente. Mis dibujos se volvieron diarios secretos, páginas llenas de Rubén, su rostro fragmentado en ira y ternura, mi cuerpo entrelazado con el suyo en poses imposibles. Un profesor los vio por accidente y murmuró, esto es catarsis, chico. Úsala para sanar. Pero sanar implicaba romper, y romper era impensable. Las noches eran lo peor. Solo en mi cuarto, con el rumor de las olas chocando contra el muelle como reproches, revivía cada traición. Recordaba la primera vez que me dijo, te quiero, en la playa de Altafulla, bajo una luna que plateaba el agua, sus labios salados contra los míos. Ahora, esas palabras eran cenizas. Rubén salía con amigos, eufemismo para cacerías, y yo esperaba mensajes que no llegaban, fumando en el balcón hasta que el amanecer me encontraba con los ojos rojos. Pau me confrontó una vez, Ale, ¿por qué mientes tanto? Sé lo tuyo con ese Rubén. Papá te matará. Lo abracé, sollozando, ayúdame a callarlo, Pau. Por favor. Él asintió, pero vi el miedo en sus ojos, el mismo que me paralizaba. La ciudad conspiraba contra mí. Tarragona, con su historia de romanos y moros, era un laberinto de juicios mudos. En el mercado central, oía cuchicheos sobre el hijo del pescador, el que anda con aires raros. Evitaba las plazas, los paseos por el Mediterráneo donde parejas se besaban sin pudor. Mi arte, mi único escape, se resentía, un lienzo a medio hacer mostraba a un hombre ahogándose en olas de tinta, y lo abandoné, porque mirarlo dolía demasiado. Rubén lo notó en una de sus visitas esporádicas, ¿estás deprimido, cielo? Toma, esto te anima. Me dio una pastilla de éxtasis, creo, y por una noche, bailamos en un club de la zona franca, cuerpos pegados en la oscuridad, fingiendo euforia. Pero al día siguiente, el bajón fue peor, náuseas, culpa, la certeza de que me degradaba por él. Las presiones se entretejían como las redes de papá, familia, amor, sociedad. Una cena navideña temprana, porque en casa celebrábamos con antelación por las faenas, fue el colmo. Papá invitó a la familia del armador, incluyendo a su hija, Marta, una chica de sonrisa prefabricada y ojos curiosos. Baila con ella, Ale. Muéstrale lo que es un hombre de verdad, insistió él, empujándome al centro de la sala. Bailamos un vals torpe, sus manos suaves en mi cintura, y por un segundo, envidié su normalidad. Pero mi mente gritaba, esto no soy yo. Rubén, ausente por compromisos, me mandó un audio, diviértete con la princesita. Recuerda quién te folla de verdad. Vomité en el jardín, bajo las luces de colores que parpadeaban como burlas.
Después, las visitas a su piso se volvieron rituales de sumisión. Él dictaba las reglas: no me llames mucho, Ale. ¿Laura sospecha? Yo obedecía, contando las horas como un preso. Una vez, lo pillé con moretones frescos en el cuello, un accidente en el curro, pero olía a perfume barato, no a yeso. No pregunté, en cambio, lo besé con furia, como si pudiera borrar la traición con mi lengua. El río, eso es, mi tigre. Marca territorio. Pero yo no marcaba, era él quien me poseía, me usaba como válvula para su frustración. Sus confesiones nocturnas eran puñales: a veces pienso en dejarlo todo, pero ¿y si no funciona? Tú eres mi seguro, Ale. Mi escape sin riesgos. El aislamiento crecía. Perdí a mis últimos amigos: uno se mudó a Girona por un trabajo, el otro cortó contacto tras una pelea por mi obsesión con Rubén. Solo quedé yo, un eco en mi propia vida. Paseos solitarios por el parque de la ciudad, donde los cipreses susurraban secretos al viento, me traían flashes de libertad: imaginarme en Barcelona, exponiendo mi arte, besando a quien quisiera sin miedo. Pero la realidad me anclaba: el alquiler que papá pagaba con condiciones, el trabajo que me ataba al puerto, Rubén como cadena invisible. La gota que colmó el vaso fue sutil, como el primer temblor antes del terremoto. Encontré en su cajón una carta de Laura: si no eliges, me voy. No soporto tus medias tintas. La leí, temblando, y cuando él llegó, la confronté por primera vez. ¿Vas a dejarla, Rubén? ¿O soy solo el segundo plato? Él se enfureció, gritando: no me presiones. Tú no entiendes la presión real. Me abofeteó, no fuerte, pero suficiente, y yo me quedé paralizado, tocándome la mejilla como si fuera un extraño. Lo siento, murmuró después, abrazándome. Es el estrés. Y yo lo perdoné, porque el dolor era familiar, como el salitre en la piel. Pero esa noche, solo en casa, el espejo me devolvió un desconocido: ojos vacíos, mandíbula tensa. Saqué el cuaderno y escribí, no dibujé: esto no es amor. Es una jaula dorada. Lo rompí, pero las palabras se clavaron. La marea subía, y yo, necio, seguía nadando contra ella. El turning point llegó como un maremoto en calma chicha, sin aviso, rompiendo todo lo que quedaba en pie. Era un sábado de finales de invierno, con el viento del gregal azotando las persianas como dedos impacientes. Papá me había obligado a unirse a la faena en el barco: para que te hagas hombre de una puta vez, y regresé exhausto, con las manos ampolladas y el cuerpo oliendo a vísceras de pescado. Anhelaba una ducha y el olvido en brazos de Rubén, así que le mandé un mensaje: ven. ¿Te necesito? Su respuesta tardó horas, en media hora. Prepárate. Me duché, me vestí con esa camisa que él gustaba, azul, como el mar en tormenta, y esperé, el corazón latiendo un ritmo ansioso. La puerta se abrió no con su llave, sino con un golpe seco. No era Rubén. Era papá, con la cara desencajada como un acantilado erosionado, sosteniendo mi teléfono. Lo había olvidado en la mesa de la cocina. En la pantalla, el mensaje abierto, una foto que Rubén me había enviado minutos antes: nosotros dos desnudos en su cama, mi rostro borroso pero reconocible, su mano en mi cadera como una marca de propiedad. Papá, balbuceé, pero él no me dejó hablar. Arrojó el teléfono al suelo, el cristal crujiendo como mis costillas bajo un peso invisible. ¿Qué coño es esto, Alejandro? ¿Esto es lo que haces con tu vida? ¿Con un hombre? Su voz era un trueno bajo, controlado, pero los ojos, esos ojos que siempre admiré por su firmeza, ahora ardían de asco y traición. Me levantó del sofá por el cuello de la camisa, no con violencia, sino con una decepción que dolía más. Eres mi sangre. Mi legado. ¿Y lo tiras por esta mierda? Las palabras se clavaban como anzuelos: maricón, vergüenza, el pueblo se reirá de nosotros. Yo no luché, me quedé flácido, el mundo reduciéndose a ese instante, el aire espeso como brea. Mamá entró corriendo, alertada por el ruido, y se interpuso: Manuel, por Dios, es nuestro hijo. Pero él la apartó con un gesto, mirándome como si yo fuera un extraño naufragado en su casa. Sal de aquí. No quiero verte hasta que te cures de esta porquería. El dolor fue instantáneo, un vacío que succionaba todo: aire, palabras, esperanza.
Corrí a mi habitación, arranqué el cuaderno de debajo del colchón y lo quemé en el fregadero, las páginas curling en llamas naranjas que olían a tinta y sueños muertos. Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas, pero no sollocé, era como si el llanto se hubiera congelado en mi pecho, un bloque de hielo que me impedía respirar. Salí a la calle, la noche de Tarragona envolviéndome como un sudario, las luces del puerto parpadeando a lo lejos como ojos acusadores. Caminé sin rumbo, hacia la playa del Miracle, donde las olas lamían la arena negra con saña. Me senté en las rocas, las rodillas contra el pecho, y dejé que el mar hablara, rugidos que ahogaban mis pensamientos, espuma que salpicaba mi piel como lágrimas ajenas. Rubén llegó tarde, como siempre. Su moto rugió en la distancia, y lo vi bajarse, silbando una tonada catalana absurda. «Ale. ¿Dónde estás, cabrón?» Lo encontré en el paseo, con una botella de cava en la mano, sonriendo como si el mundo fuera suyo. Le conté todo, las palabras saliendo en tropel, el teléfono, la foto, las palabras de papá. Esperaba furia, protección, en cambio, se rió. Una risa gutural, incrédula. ¿En serio? Vaya, tu viejo es un dinosaurio. Pero oye, al menos ahora sabe. Problema resuelto, ¿no? Se acercó, intentó besarme, pero yo lo empujé. ¿Resuelto? Me ha echado, Rubén. Mi vida se ha ido a la mierda por esa foto que tú enviaste. Él se encogió de hombros, era para ti, para animarte. No pensé. Pero sí pensó, lo vi en su indiferencia, en cómo chequeaba su teléfono en medio de mi confesión, un mensaje de Laura iluminando la pantalla. El shock me dejó mudo. Me miró, impaciente, venga, Ale, no dramatices. Quédate en mi piso unos días. Laura no se entera. Fue entonces cuando lo vi claro, para él, yo era el comodín, el juguete que se guarda en el cajón cuando aburre. No amor, conveniencia. No, susurré, la voz ronca como grava. Esto se acaba. El bufó, qué maduro. ¿Ahora vas a jugar al mártir? Eres tú el que siempre vuelve. Sus palabras me abofetearon, confirmando cada duda. Me dio la espalda, montando en la moto, llámame cuando te pase el berrinche. El rugido del motor se perdió en la noche, dejándome solo con el mar y el eco de mi propia ruptura. El colapso fue total. Volví a casa de madrugada, la puerta entreabierta como una herida. Mamá me esperaba en la cocina, con una manta y té caliente. Tu padre. Necesita tiempo, murmuró, pero sus ojos decían la verdad, el hogar estaba fracturado. Me encerré en mi cuarto, ahora un mausoleo de recuerdos, y el mundo se volvió gris. No comí, no dormí, solo miré el techo, contando grietas como cicatrices. El teléfono vibraba con mensajes de Rubén, vuelve, idiota, estás exagerando, y luego silencio. Papá no apareció, oí su ronquido desde el salón, ajeno o negando. Pau asomó la cabeza una vez, lo siento, bro. Cerré los ojos, y el vacío me tragó. Días se fundieron en una bruma. Salí solo para caminar por el Debe, el acueducto que parecía burlarse de mi fragilidad, agua fluyendo eterna, mientras yo me desmoronaba. Pensamientos oscuros rondaban, el mar como salida fácil, un salto desde las rocas de la Sabinosa. Pero algo, un residuo de rabia, quizás me retenía. En la uni, pedí una excedencia, mis profesores, preocupados, me dieron espacio. Vuelve cuando estés listo, dijo uno, pero ¿listo para qué? Mi arte yacía muerto en el estudio, lienzos cubiertos de polvo. Rubén intentó una reconciliación patética, flores en la puerta, una nota, sin ti soy un desastre. Las tiré al contenedor, el olor dulzón revolviéndome el estómago. Llamó a mamá, fingiendo preocupación, dígale que lo siento. Ella me lo contó, y por primera vez, vi piedad en sus ojos, hijo, ¿es él quien te hace esto? Asentí, y el dique se rompió, lloré como un niño, contándole todo. Ella me abrazó, sea lo que sea, eres mi Alejandro. Pero papá. Él era el muro infranqueable. La parálisis duró semanas. Me movía como un autómata, café negro, paseos sin fin, noches en vela. El espejo mostraba un esqueleto, pómulos afilados, ojos hundidos como pozos. Tarragona, antes hogar, ahora era cárcel
cada esquina recordaba a Rubén, cada mirada de vecino era juicio. Pensé en huir, en un tren a cualquier parte, pero el miedo me clavaba. ¿A dónde va un hombre roto sin raíces? Hasta que una mañana, el sol filtrándose por las persianas rotas, me levanté. No con fuerza, sino con una quietud nueva. Saqué un lápiz y dibujé, no a Rubén, sino a mí, solo, de pie en la playa al alba, con el mar a mis pies como un lienzo virgen. Era crudo, imperfecto, pero mío. El primer trazo fue el principio del fin de la nada. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales, sino una quietud explosiva, el momento en que el silencio se quiebra con una verdad que ya no se puede contener. Había pasado un mes desde la revelación, un mes de limbo donde Tarragona me toleraba como a un fantasma en sus calles empedradas. Papá y yo coexistíamos en una tregua armada, él en el puerto desde el alba, yo en mi cuarto o en la uni, dibujando con manos temblorosas. Mamá mediaba con sopas calientes y silencios cargados de todo se arreglará. Pau intentaba bromas torpes, Ale, dibújame como superhéroe gay, a ver si papá flipa. Reía, pero el vacío persistía, un hueco donde Rubén había cavado profundo. Él no se rendía del todo. Mensajes esporádicos, hablemos, Ale. Fue un error. Bloqueé su número, pero el destino, o la ironía, lo trajo de vuelta. Una tarde de primavera, con el azahar perfumando el aire del Part Alta, lo vi en la Plaza del Rey, apoyado en una columna romana, fumando con esa pose de conquistador herido. Mi corazón dio un vuelco traicionero, pero caminé recto, ignorándolo. Alejandro, gritó, y la plaza se volvió escenario. La gente, turistas, vecinos, giró cabezas. Me detuve, no por él, sino por el público invisible que siempre me había paralizado. ¿Qué quieres, Rubén?, dije, la voz firme por primera vez, como si el viento gregal me hubiera prestado fuerza. Él se acercó, oliendo a colonia y arrepentimiento fingido. Perdóname. Fui un idiota. Tu padre. Exageró, pero ahora veo que te quiero de verdad. Déjame compensarte. Sus ojos, esos malditos ojos, suplicaban, pero vi la trampa, el mismo juego, con variantes. La rabia subió como bilis, por las noches robadas, las mentiras, la foto que destrozó mi mundo. Compensar, repetí, amargo. Tú no compensas, Rubén. ¿Usas? Me usaste como tu secreto sucio, mientras follabas con Laura y reías de mi dolor. Un murmullo en la plaza, una vieja cruzó la señal de la cruz, pero no me importó. Por primera vez, hablé sin filtro, las palabras saliendo como un torrente, te di todo, mi silencio, mi cuerpo, mi puta alma. Y tú lo tomaste como un juguete, rompiéndolo cuando te aburrías. ¿Sabes lo que es vivir mintiendo cada día? Ocultarte en las sombras de Tarragona porque un macho, como tú no asume riesgos. Él palideció, mirando alrededor, baja la voz, Ale. Esto no es lugar. Pero yo no bajé, alcé la voz, el eco rebotando en las murallas como un grito de gladiador. No. Aquí es perfecto. En nuestra ciudad, donde el mar nos vio follar y el viento llevó tus promesas falsas. Se acabó. No soy tu escape. Soy Alejandro García, y elijo ser libre, aunque duela como el infierno. La plaza se congeló, un turista sacó el móvil, grabando, pero en ese instante, no era escándalo, era liberación. Rubén retrocedió, la máscara cayendo, eres un ingrato. Sin mí, eras nada. Reí, una risa quebrada pero real, sin ti, soy todo. Adiós, Rubén. Ve a jugar con quien quiera tus migajas. Me di la vuelta, caminando con piernas que temblaban pero avanzaban, el sol calentándome la nuca como una bendición tardía. No miré atrás, oí su maldición ahogada, el motor de la moto rugiendo lejos. La multitud murmuraba, pero sus ojos ya no me quemaban, eran curiosos, no juzgadores. Por primera vez, Tarragona me vio entero. El clímax reverberó en las horas siguientes. Volví a casa, el pulso aún acelerado, y encontré a papá en el salón, con una cerveza a medio beber y la tele apagada. Mamá le había contado, por supuesto, su cara era un mapa de grietas, ira, confusión, algo que parecía respeto a regañadientes. He oído lo del centro, gruñó, sin mirarme. ¿Hiciste el ridículo?
Me senté frente a él, el sofá crujiendo como huesos viejos. No, papá. Hice lo honesto. Por primera vez. Silencio, espeso como niebla. Él jugueteó con la lata, tu madre dice que siempre supo algo. Pero yo. No lo entiendo. ¿Por qué tú? Su voz se quebró, y vi al hombre debajo del capitán, vulnerable, perdido en un mundo que cambiaba sin su permiso. No grité, en cambio, hablé bajo, como al mar en calma, no elegí, papá. Es quien soy. Como tú no elegiste amar a mamá, simplemente pasó. Y si me amas, tendrás que aceptarlo, o perderás al hijo que crías. Lágrimas en sus ojos, las primeras que veía. No quiero perderte, Ale. Me levanté, lo abracé rígido al principio, luego cediendo. Entonces, no lo hagas. Mamá entró, uniéndonos en un abrazo torpe, salado de lágrimas. Pau asomó, joder, qué drama. Bien hecho, bro. Reímos, un sonido frágil pero genuino. Pero el clímax no terminó ahí, era una cadena. Esa noche, subí al tejado de casa, el puerto extendiéndose como un tapiz de luces. Llamé a un amigo de la uni, el valenciano, necesito exponer. Ahora. Él conectó contactos, una galería pequeña en el Gótico de Barcelona aceptó mis piezas rotas. Dibujé furiosamente, el mar como metáfora de mi alma, cuerpos queer entrelazados en danzas de dolor y gozo, Rubén como sombra desvaneciéndose. No era venganza, era exorcismo. Rubén intentó un último asalto, apareció en la uni, esperándome a la salida con ojos rojos. Me has jodido, Ale. Laura se enteró por un vídeo. Todo por tu numerito. Lo miré, sereno, no es mi numerito. Es mi vida. La tuya sigue siendo tuya, juegues o no. Se fue, mascullando, y supe que era definitivo. El corte dolía, como amputar un miembro infectado, pero la sangre fluía limpia. En las semanas siguientes, el clímax se asentó en acciones pequeñas, rechacé la propuesta de Marta con gentileza, soy gay, lo siento, salí con amigos a bares sin miedo, besando a un chico en la playa bajo las estrellas. Papá empezó terapia por la familia, dijo, y Pau colgó un dibujo mío en su pared. No era euforia, era paz ganada a pulso, el clímax de un hombre que, por fin, se negaba a ser mártir. El aftermath fue un lento deshielo, como la primavera que derrite las escarchas del Ebro, revelando ríos turbios pero vitales. No hubo victorias grandiosas, solo el precio de la verdad y la curación a pedazos, como recomponer un mosaico romano pisoteado. Rubén pagó primero, rumores corrían por Tarragona como el Mistral, de su ruptura con Laura por un escándalo con un chico, y lo vi en el puerto una vez, demacrado, trabajando en una obra menor, sin la moto ni la arrogancia. No hablamos, cruzamos miradas, y en la suya vi hondonadas de arrepentimiento, pero también resentimiento. Se mudó a Reus, dicen, con una nueva novia para tapar heridas. Vive en su jaula, supongo, pagando con noches en vela el juego que perdió. No lo odio, solo lo compadezco, como a un barco varado que ignora las mareas. Papá fue el que más costó. Nuestras charlas eran minas, él soltaba perlas como inténtalo con chicas, hijo, verás qué pasa, y yo respondía con paciencia de monje, dibujándole retratos para que viera mi rostro, no mi pecado. Una noche, en la cena, dejó caer el tenedor, vi tu exposición en el periódico. ¿Es bonito? Fue su manera de decir, te veo, y bastó. No se volvió activista, sigue pescando, contando chistes machistas con amigos, pero en casa, el silencio es menos pesado. Me ayudó a alquilar un estudio pequeño en el barrio nuevo, para tus garabatos, gruñe, pero paga la mitad. Es su redención, no grande, pero real. Mamá floreció en el intersticio. Cocina paellas para mis amigos, ahora un corro variopinto de artistas queer, y una vez, en la playa, me tomó la mano, estoy orgullosa, Ale. ¿De qué luchaste? Pau, el cabroncete, se volvió mi aliado, papá, sabes que Ale es más hombre que tú por salir del closet. Lo regaña, pero ríe. La familia no es perfecta, las grietas persisten, como las en el acueducto, pero el agua fluye, no se estanca. Yo, el epicentro, sané en pinceladas.
La exposición en Barcelona fue un bautismo, lienzos colgados en paredes blancas, gente susurrando auténtico, crudo. Vendí 3 piezas, no riqueza, pero validación. Conocí a gente, un curador de Madrid que me invitó a un taller, un chico de ojos verdes Mark con quien bailé en una fiesta post-vernisaje, sin presiones, solo risas y besos salados. No es amor aún, es posibilidad, un horizonte sin anclas. Tarragona dejó de ser cárcel, se volvió lienzo. Paseo por la Rambla Nova sin agachar la cabeza, dibujo en el anfiteatro con turistas curiosos, nado en el Mediterráneo desnudo en calas secretas, sintiendo el agua como amante benigno. El arte fluye ahora, series sobre identidades fragmentadas, cuerpos que se reconstruyen de escombros. Un profesor me dijo, has tocado fondo y has emergido con oro. No es metáfora, es verdad. El precio fue alto, noches de duda donde el vacío susurra vuelve a la jaula, es seguro, marcas invisibles que un terapeuta desentraña despacio. Pero vivo correcto, auténtico, sin mentiras. Rubén fue el catalizador, no el destino, papá, el muro que escalé, no el verdugo. Hoy, al atardecer en la playa de Arrabassada donde todo empezó y acabó, tiro una piedra al mar. Salta 3 veces, como saltos de fe. El sol se hunde, tiñendo el agua de fuego, y me pregunto, ¿el amor es juego o destino? Para ti, Rubén, fue ruleta, para mí, brújula. Y en este vasto azul, elijo navegar sin mapas, hacia lo inesperado. ¿Y tú, lector? ¿Jugarías seguro, o saltarías al vacío?